Oi me·chik, nang mi song·ara manama man·kuja, angade okkri namchakjaengjok. Angade sengdamjawane na·de an·tangde janggilde man·e ra·genok. On·tisa sengbora, na·ara pangnan dake sengsrapja dakman·simaiade. Mide minmanjok indiba bijak minmankuja da·o, dikdiksa nangaigenok, da·o minaigenok. Angade nang·ni indake ka·sin ka·sin dake nangako sengjok, sengjawa angade. Angade ka·o nangbaengjokne, angnara ta·rak ta·rak nanga, mi okkria injokode angade mi okkria. Na·aba agre pile chakchikdamana, na·aba angko dake seng·a dakgimin manga dakna bene, angade aina agan ataigen. Nang·ko mangmangde aide, nang·kode mamingan dakjao, mamingan ong·angjawa na·ade aimingde. Angkosa nang· aina kena gita nikama? Ta·rak ta·rak mi on·bo angna ta·rak. Atchongbo anga da·o mi satgalgalna nang·na, sengsrapgijagipana. Dakpilsa okban dakpil nangana batpil okkri ringama, maidakgipa ok ong·esa dakpil okkri ringaba, nidikpila nang·ni okkri dakakora. Maiara, mai, mai, mai bijakera, mai bijak, jal·ikrara, me·chirara, dakpile jal·iksa. Angni jal·ik cha·na man·gijakona ma·sija. Aiao na·de me·chikde. Na·a mamung me·suko ra·bajajoko na unora angara maiko song·pagenna. Are una maiba galdan agam song·atajok jal·ik sapritange. Na·aba maina me·su samjakode ra·na changpajana na·aba. Na·ara am·samengama agre seng·a dakgipara na·ara am·samenga. Am·enga na·ara. Aia, angkode oktong dokengjok, dakchakebo, dakchakebo, aia, angkode oktong dokengjok. Na·aba chawariba da·ora bilongasa bilong roro dakengamo. Ama sam·engama na·ara, dakpilsa da·ora, dakpil seng·a dakpil roengama na·ara. Tade na·de angming da angming jawangde. Mai daken na·ara angko, mai daken, mai daken, na·song manasa manasa seng·a dakenga na·song. Anga na·songna kena. Na·ade ama sam·engama, an·tangde na·ade angni jakmako man·a cha·gnok na·ade. Sala maningsa maningsa seng·a dakgipa na·song noko anga roba rojanga. Katgenok anga da·alonin. Rojajok na·song noko. Re·ang na·a oktong re·ang, re·ang na·a silgijaba a·gilsak na·a mamingba, mamingba dakan dakjan, re·angbo, re·angaibo. Nidika nang·ko chinga. Nang·si oktongkode angade dokemingna a·rikatjok. Na·ara namnikama namnikja nang·ni oktongkora. Nangmaijok ai nang·ni doke rikalataba sal sal doka man·e cha·simaia angasa. Bijak tojanaba angkosa doka cha·gen, jal·ik sae song·anaba angkosa doken, gimik dakon angkosa doka dakaigen. Namaiha ai. Bachin katanggen ia oktong. Re·bana siko re·baengkan, re·bana sikjao re·bajengkan, biatang. Ripengrang, na·simang ia video-ko namnikgenchim ong·ode, like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo, aro video-ko namnikgenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·eming bell icon-ko stepna gualnabe. Nisoenggipa sakantiko mitela.